Añára eçé aiccí de kiyólla? Onorá eçé kiyólla aiccó de? Hé? Bormáttu eçé kiyólla aiccó de hoiddé, eçé no, fendelot no, eçé to waz fúinto aiccó de. Bormáttu eçé kiyólla aiccó de? Sóri goittó? Cúnar duan goittó? Nahi hé. Arkan decottún dec sári, woton sári, gór sári, bari sári, e zagar mazé aá foijjé de cúdu iman basaibálla. Ki basaibálla de? Zodi onor moksod zodi sóri goríbálla, onor moksod zodi duan goríbálla, aái baade zodi ziyán basaitó aiccó, yíanor hañsat uddá zodi nozo, honódin onor moksod fura noóibo. Añárattú zaitó mon náki táito mon? Zaitó mon ódde óile iman basaibar moksod, imane kiyór takaza goré, híjorote kiyór takaza goré, yían añárattú luwa foribó. Honnán takaza goré híjorote? Duanor mazé boi sokka kelon raikké dibi. Mosjidor mazé ek katar manúic, cúdu ek katar, raite dine maramari, doradori, ekzon ekzon fatafathi, sára zibon zodi endilla táke, añára no cúdu gulam, anewala nosol, nati futi, soiddo gucthi, beggún gulam banai felaiyum añára. Añárar sola sole. Añárar sola zodi thík ó, otometik añárar nati futi beggún azadiyotor zindigi faibo, incállah. Ar video last ot tóile iman basaibálla aiccí de, moksod yián raká foribó. Assalamu alaikum. Na apni jaan ki khatir, na apni maan ki khatir, watan ko chhoda maine sirf iman ki khatir. Imanor hátire zodi añí dec sáijji de óile, toi baade añí muhájer, tohón añí óiyum de ek nombor. Ho nombor ze? Rohingya ho nombor? Be nombor boni zor goi de, moksod forai felaiyó de tolla. Eçé sóri goittó aiccí fán gorí, decór fikir, decór sinta, añáttu ekkán dec asé, yián ekkuare forai felaiyí. Terfalor bacáre añára ekkán dhoóñr bilding mone goijjí. Iín honó azadiyot no, ekkán sóri, uggúa cúndor bou, tinnúa fua, yián azadi no. Azadi hoddé yiánoré añára yián buli buzi boi táikki. Thík asé, one azadi faiyó de no, gulam, yiánor foriso faito mone hoddé óile beci dure za no foribó. Onottún 50 kezi cónno asé. Sai ekkán it diyóre tonor sáni bañdí dahó sai. Faribó? Faribó né? Sombob no. Sombob no. Kiyá no? Rohingya de, gulam de. Rohingyalla onumoti nai, tonor sáni di gór bañdon, it di gór bañdon. Nai kiyá? One mufti sáb, one muhaddes sáb, one boro dhaktor, one decór dhoóñr uggúa, 21 bosór, 22 bosór, 30 bosór foijjonto one ciyarmeni foijjonto uggúa manúic, en óile uddá, one sai, ID card sára Koksbazar dahái zao sai. Faribá? Rohingyattún entún elonor onumoti nai, nai kiyá? Gulam. Mone goijjí de, añí agagura zai faijjum. Onor fuare sai Rohingya foriso di, bidec di fetho sai, faribá añçai añçai entú. Mori zaigói, dhuli zaigói, endilla zaibo de. Azadir sáte uggúa fuare kolot sorai dahó sai. Faribó? Mor bazi ól, añára zin zindigi gorí, iín añárar azadiyotor zindigi no, iín gulamiyotor zindigi. Toi gulamiyotor zindigire sári azadiyotor zindigi faibar rasta ki? Ulama ólottú fusár gora foribó. Rasta ki yián Allaye der. Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah pake honódino koumor halotore no bodolibo. Ze koume niki nizor nofsore bodoli no faribo, héntu zendilla accíl yáttun aró zodi eçe gunda cutkar nangori soler dóile, honódino tara azadiyot no faibo. Dec di fare de hone? Allar nam hoilé onoráre fiçibo niki eçe? Dec di fare de hone? Allah. Allaye di fare de. Hone ki di fare de no? Allaye di fare de biccác yián zodi táke, dóra foribo de hare? Allare. To Allare dóra foredde óile mosjidor mazé ek sofka manúic, bol kelar mazé kela manúic nuaçe, aziyar mojlisor mazé manúic son onorá obosta. Yáttun aró beci manúic on accíl, bera tuli fela on accíl. Etukkún manúic ówa foitto, nai kiyá mojlisot? Estecot manúic nai kiyá? Nai de, añára ziyán moksod asé, añára moksod no banai. Sóorire azadi mone gorir, terfalor bacáre azadi mone gorir. Allar waste añára inore cúri di, yáttun aró beci siriyas ar ekkán jinis, Yián óilde ki maramari, na ettefaki. Añárar na ettefaki zodi deké, dec bidecottún sef felaibo. Añáralla zará mehénnot gorér, zará añárare zaga diyé, bát diyé, rod diyé, hálottún tulí loiyé, fresh faní di, théng dúwai di di, aññí mottor kessú no faiyúm bóli hoór di di, engorí zaga zará hestaniyo óle diyé, tará uddú añárare tecaraibo, hoóbo de, "Ín ki manúic, ín ki koum? Eçé kiyólla aiccé? Háli cúdu maramari, eddine tinnúar dóre lac, ín ki koum?" Hoibó né no hoibó de? Ín de tará hoibó de. Yar agottún añárar hodin kafer ól asé, añárar ducmon ól asé, Arkanottún bair gorí diyé de. Tará zodi añárar maramari dóradóri ín deké, oboicói fúañti fúañti hoibó de, "Añárattú ká mara forer, tará tará céc gorí der goi." Añárar fikir uddá tará zehenottún elai félaibo. Hoijja dile abar, hoijja dile, fasad goille, hámaka ítara selfa dóro ói zagói de, yián Allah hoór. Sura Anfal, 46 nombor ayat. "وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا." Ó duniyar mumin, tuáñra Allar etaat goró, Rosulor etaat goró, Allare mano, Rosulore mano. Hozonor maidde hoi diya. Ínore mani mani boi táko, nomaz fori neeli mottor hujja do, enne, "ولا تنازعوا." Afosor maze hujja no goijjo, hujja no diyo. Hujja dile ken óibo de? "فتفشلوا." Hujja dodde óile nize nize selfa dura ói zaiba goi. Guñça koum, nati futi, fuzzi, beggún selfa dura boni zaibo. Selfa dura boni zaibo, zodi hujja bazar dóile hoti yián. Añárar maramari loi, añára nize nize dor goli giyói. 10ta baze huzur, otú no nilis, kiya? Ere duwa fañti hujja bazane, ere tui golibi goi maze. Bina kosure mara zabi de, dor goille ne? Maramarir dara dor goille ne ze? Dor goli zaiboi. Onottún selfa dura giri, tolobor maze foida ói zaiboi, hujja dodde óile. Tóile zará hujja bazar, zará dóradóri der, tarálla bóli guñça koumor kolobor maze buzdili aidar goi ne ze? Hon aze aidar goi ne? Yián no aiyé fán maramari bondo. Toi baade añárar moksod hásil óibo. Hóde añára selfa dura óileyo, hín kempot dor aidde ri. Decót zaibar somoi kintu bahádur ói zaiyum goi. Decót za udda no foribo. Kiya? "وتذهب ريحكم." Musolman óile kafer óile tittira hábito de, musolmanor dor. Kaferor dilor maze accíl de yián. Musolmane afosor maze hujja goródde óile, tarattún ziyán musolmanor dor asé, yián otometik tarar dilottún neeli zaibo. Hoibo de musolman, musolman, tara tara mil nai, añárattú ká itarare en gora forer goi. Tara tara céc gorók goi, añárattú itarar dora no forer ar. Toi itara doraibo de hoótte, hoótte doraibo de. Yiáno Allah pake cán gorer ayatot. Allahu Akbar. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Aiccí de eçé sori mori gorí ín, hujja fasad bazai ínor dara zibonot azadiyot no faiyum. Hítarar kolobot dor gola dito mone hoódde óile, añárattún moksod zodi fura goitto mone hoódde óile, mattro ekkán ham, yián óilde ki toiyari lo. Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí ore Modina zai, sori goitto giyé de no, biya goitto giyé de no, héçe zaiyóre sonnot duan goitto giyé de no, cúdu matro toiyari loibolla giyé de, nizor nagi hára decor fikir goríbolla giyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ze moksod, añárar moksod yián ówa foribo. Sura Anfal, 60 nombor ayat, Allah hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." E duniyar manúic, tuáñra kaferor mukabalar maze, kaferor mukabala goríbolla, kafer loi mukabala goríbolla tuáñttún hámaka toiyari lowa foribo. Zeddúr cokti asé. Lofzó estemal goijjé de kuwwa. Kuwwa mani zetún maze, ze cómor maze, ze jinisor tuáñttú toiyari lowa fore, ziyánor training tuáñttú lowa fore, yián tuáñttún takot hásil gorí raká foribo. Yián raká foribo. Zodi rakó, yiáne ki goríbo, ere bútore ekkán jinisor nam dóri diyé. Kuwwa hoiyé de ere gura golaiyé. Tobe ekkán jinis Allah zikir gorí diyé, yián ki? "ومن رباط الخيل." Gura falo goi, gura falo goi. Gura kiyólla fale de? Tamacá goríbolla? Gura kiyólla fale de? No mate de, maribo Allah itarare one. Gura kiyólla fale de? Allahu Akbar. Tóile yián to buzá zadde Allah hoódde gura falo goi. En hon mani buzá zadde, ehón gurar zomana nai. Gurar zagar maze ziyán zura fore yián zuro goi. 1xBet ot tiya mari mari zedún furor, Arkan decolla zodi zoma goittá, etodine fai ói zaitoi. Fai ói zaito né de? Tará céc, honnín hoçé ofosai gorí gorí, nizor tiañ fucá céc gorí félir, kintu Arkan decolla fikir gorí zodi añí uggúa jinis zoma goittám, yián zodi añí Arkan decolla zodi zoma gorí goittám, oboicói añálla yián hazot aitó. Toi héndilla zodi goródde óile, toiyari loódde óile, keén óibo? Ayat ibá tuáñra Allah hoó de. Sura Anfal 60 nombor ayat. Ibár mazé hoó de, "ترهبون به، ترهبون به عدو الله وعدوكم." Tuáñrar toiyari lowa dekí aró ettefakor sáte beggúnor toiyari lowa dekí, maçor mazé awaz dódde hín dekí, naraye tokbiror awaz dekí baade, ziín Allar ducmon asé ar tuáñrar ducmon asé, Allar ducmon duniyar kafer zedún asé edún. Añárar ducmon, añárar ducmon hon? Ó bazi, yián uddú hoi no fare de. Añárar ducmon hon? Arkanor zedukkún zalem ól asé, ín beggún añárar ducmon. Allah hoó de, "ترهبون به عدو الله وعدوكم." Allar ducmon ar de tuáñrar ducmon ziín asé, ín beggúne tuáñrar toiyari lowa dekí otometik dóra zaibo. Obadi sówa maçottún dhak dedde. Allahu Akbar hoilé awaz fodde. Iín zodi eçé Teknafor doriya farai aiyé, añáráre to gili félaibo falla, sabai uddú no aibo falla. Dhoraibo né no dhoraibo ze? Toiyari lowa dekí baade Allar ducmon ar de tuáñrar ducmon, iín beggún otometik dhora zaibo. Hoó de tará dhoraibo deri. Ar hodin dhoraibo de manúic asé, ziínor zikir Allah gorér. وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Ar hodin en en ducmon asé, ziín ducmon de yián uddú tuáñra no zano, asole tuáñrar ducmon, kintu ducmon de yián tuáñra no zano. Tará uddú mone mone ót faiyóre, tará de toiyari lor. Kafer hoó de ínoré de sabai sabai háibo de buli hoi, tará yó dhora zaibo. Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Añár añçur báñgi óiye de onorar obosta dekí. Asór goijjé. Asór goijjé. Ze plan kafer ókkole añárar uore loiyé, hamin asór goijjé. Asór ki? Uggúa maincóre lamba gorí tiya garai tiki tiki guli mari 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 félon nan zulum no. Bolke yián zulum. Matár uottú nise asíl ói. Ó, hái no farodde niki mozulum hodaya. Aiyó buli hoi cúndor gorí, ador di, maya di, muhábbot di, sára zindigi bolla buli óre kemfor mazé gulam banaibar plan ziín asé, yáttun aró boro ducmon ar duniyait kiyó nai. Óine? Naki thík, thík, thík no, na thík no hoileyó thík. Báfi só, onoráre hokkán dahái félai. Onor górot zai. Giya ki solor keéngorí? Obosta ki? Hoda añára solidde, hoda keéngoijjum, zamai óiyo nai, eéngorí solir niya, háiloi no farir. Sinta gorá no foribó, tuáñttu zerfua asé na? Ó, asé to. To fonná tonná foijjé né? No fore, osubida nai. Holiba hamot golai do. Diyé né? Namaz ador ze? Diyé né? Onorar elakar mazé honódin siyor rastar bútore, sairó dhagottú terfal di siyor rastar bútore fanir thep diyé de asé né? Noka mator ya? Asé né? Hoçé diyé de? Mein rudot, mein rudot, duanor montun, Ruáingga maiyafuaye faní loibo, koum guñça hoicca fuain beggúne saibo, zenat mubtola óibo, ze koume zenat mubtola óibo, ze koum gunár mazé lifto óibo, háyator mazé tará azadiyot no faibo, tará gulam boni táibo, thaimor uore taráre besi kini za bora háibo. Naraye takbir! Naraye takbir! Al Kuranor alo! Al Hadisor alo! Naraye takbir! Taajjub lage de. Ibá kiyór awaz le? Ibá musolmanor awaz. Ibá musolmanor nara. Ze nara loi kafer maçottú tai hafibo. Bangladecor zominot só, dak diye maçottún, "Hé, añí no faribi Bangladecor zominot." Bas, dak diye de hín doriyar hañsat zai naki maçottú? Kiyóttu? Student-e saile ki no fare? Sabet ói zaibo incaallah. Añára maramari sári di, beggún zodi ettefakor rosire dóridde óile, añára beggún zodi toiyari loidde óile, Allaré dóriyoré zodi añára ham goridde óile, ettefakor rosire dóridde óile, oboicói añárar zomin, añárar gór, añárar bari, añárar madrasa, añárar matri zomin añára faiyum incállah. Faiyum né incállah mani? Endilla ducmon ziín asé, ducmon de no sino, íino dhorai zaiboi. Ducmon de añára hou, añárar hou ducmon asé, óma, beci asé. Onor ducmon, ziín ducmon, íin onor ducmon diyó no buzó. Accá, gór ekkán sóbi mari, elai giyé de sóbi mari, fúañti fúañti tuli dile, volunteer ekkán maijjé de. Terfalar de basaiyé né? Aká mató? Mosóit ekkán gura báñgi giyé de, yíanoré mari zodi 1000 gán tuli dileyó, honódin aibó né? Aibó falla? No matódde mani aibó de falla? Honódinó sombob no. Mosóit gura báñgi gileyó honódin terfal basaitó no. Ekkán gór elaile foijjonto dorhás diya no foré. Cúdu volunteer mari dile mottor de. Yían ká de, onore ká ador gorér, onor dórmore ká ador no gorér. Tarár kucíc sob somoi iman hára gorón, ze honó surote dórmo hára gorón, moksod yían, yíanottú añárattú hefazot táa foribó. Sura Bakara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Ahle kitabi, Yohudi Kiristan zedukkún asé, tará sob somoi kucíc goríbo musolman húciyar. Saiyó dustor lebel dildí, mozlum buli hoi nise asíl óile ói tuáñrare iman hára goríbo. Sulaimane hoódde na Allah hoódde? Incállah, sarer agottún tolowar dileyó, laloc dileyó, sinar uore boi zodi zoba gorí dileyó, incállah, añárar iman añára hefazot goríbo. Subscribe no goríle subscribe gorí rakó. Ere goródde dekí aníya. Lal lal mazé sin maille subscribe gorí rakó. Yar age gorí dile onora dekí cúkuriya. Endilla boro boro alem ókkol waz nosihat fúniballa mone hoódde na. Juaini táko video. Añár somoi ekdom céc. Alhamdulillah, onora waz ekka ekka kúlli. Añár somoi beci hom. ہلکا پر تیغ ہے سینے پہ جلاد رہے، ہلکا پر تیغ رہے سینے پہ جلاد رہے، لب پہ تیرے نام رہے، دل میں تیری یاد رہے۔ Zoba gorá di faribí de. Iman hára faittí no. Ín beggún plan ínore añárattú sina foribó. Fariyum né plan sini incállah? Háluni, susuikka háluni. Íbaré kalla dile mottor sini sára, gus sára íballa sóri, oke. 10 kelas fas ói gondu loiya, íballa ka sóri nái. Tóile buzá zadde, ítare loi has noóibo, hálunire loi has óibo. Ki has? Koum íbare zenat mubtola gorón, gunat mubtola gorón, maiyafua ka uzi, tuñí ka uzi no, ar añára yó dode doiyus na, aññí neçi táki né tui uzi, fúzi fúzi za. Uzi diyé de hétolla íbare fúzi fúzi di feçá. Futkar lainor mazé maiyafuain bade ar kessú nái. E koum íbar azadiyot honódino no aibó zodi añára añára bodoli no fari. Añára zodi doiyus ói zargói de óile, endilla buzdil ói zargói de óile, Arkanor torof tamanna zodi añárattú no táke de óile, honódin azadiyotor acá nái. Honódino azadiyotor acá nái. Mor bazi ól, ettefak zodi dóridde óile, ettefakor rosi zodi dóridde óile, asóle to mumen mumen bái. Mumen mumen ki ze? Bái, bái de yián Allah hoór. Sura Hujurat, 10 nombor ayat, zibá aññí telawot goijjí. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ó duniyar mumen, tuáñra afosor mazé bái, báiye báiye maramari no de, báiye báiye hoijja no de, zodi ógileyó, afosor mazé zodi ói zagói, dusára tesára fatittún hámaka taráre milai diya foribó. Milai diya foribó né ze? Yá añárar koume dháiye dháiye maramari di, kintu taráre milai dibolla honíkiye nái. Dháiye dháiye maramari dile taráre milai dibolla yíano Allah hoór. Sura Hujurat, 9 nombor ayat. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Zodi mumen ólor bútore dui dháiye zodi maramari gorédde óile, en goríle ítara beggúnore dini dháiyore tuáñra milaibar kucíc goró, milai do. Milai diya foribó. Hóde no mani, añára tarálloi miltam no, hái felaiyum de gusto uddá. En hóde óile ítara ki goríba yían hoór. فإن بغت إحداهما على الأخرى. Zodi uggwá dhaye ar uggwá dhayor uttú tajawuz gore, na, maintam no. Hítarare zeén goriba goró goi, tarár rokto hái faille eri. En hoi zodi silla, goddari gore, tajawuzi gore, hén zodi goredde óile, فقاتلوا التي تبغي. Hétte zibáye tajawuzi gore, híbare dóri thigi thigi mari félo. Milai do, no milile céc. Mila foribo incállah. Arkanor zominor zedukkún mujahidin ól asé, mujahed kuwalai, hín beggún zodi sóhi mujahed ó, afosor maze maramari no di de ek ó, incállah, añára no cúdu Arkan decor uggwá gura gura fuaye udda tará beggúnor sáñt di Arkan hásil goríbolla incállah ekdin kucíc goríyum. Naraye takbir! Naraye takbir! Sabilullah, sabilullah! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Añárattún ettefakor rosi dóra sára hono sombob no. Hoto zon añára manúic hom, ettefak óileyo ki óibo? Añárattú kessú nai, kessú nai, iman nai. Asé né iman? Iman walar pawar hoto, in beggún Allah pake esposto Kuranor maze hoi diye. Beci beci dhai Allaye zitaiye, beci beci dhai Allaye zitaiye. Zitaiye de soro saman sára powerful zin kaferor asé, hín beggúnor mukabalat Allaye zitai dahaiye. Esposto ayat, Sura Bakara, 249 nombor ayat. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Allah beci beci dhaiyore zitai dahaiye. Hér bútore sorboprotom gozuwaye Bodor. Ki dor? Hoi no fare de. Ki dor? Gozuwaye Bodor. Gozuwaye Bodoror maze ruza loi, en Romzan macot Rosul sallallahu alaihi wasallam soho sahabaye keram ól matro 313 wa sahaba, soro saman sára, olfo saman, duwa gura, añctowan tolowar, sówan zera, olfo kessú sahaba, ín loi házaror mukabalat, zinottún hátiyar tolowar soho házaror mukabalar maze Allah pak Robbul Alamine tarare zitai dahán mani buza zadde imandaror pawar asé. Imandaror ki asé ze? Pawar asé, imandaror pawar asé. 1000-or mukabala zodi 313 zon zitai fare, soro saman sára, keéngori zitaiye? Allar modode. Ki ze? Allaye ki di feçaiye? Fírista di feçaiye. Allah fírista di feçai modot goijje de, ín Allah Kuranot zikir gorer. Sura Anfal, 9 nombor ayat. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم بألف من الملائكة مردفين. Allah pak Robbul Alaminor hañse zeéñtte Nobi alaihissalame dua gorer, "Ó Allah, 313 wa sahaba ín loi lamile házaror mukabalat añárare céc gori felaibo, céc gori feladde óile musolman baki no táibo. Allah, tui ki goribi gor?" Allar hañse dua goijje rat, Allah dua kobul gori baade 1000 fírista Allah pake di modot goijje. Hodún di ze? Hodún di ze? Onorar matibar hotá none cúruttún. Hodún di modot goijje de ze? 1000. 1000. Yar baade arek ayator maze 3000. Sura Al Imran, 125 nombor ayat. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أني ممدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. Mumin ólor kolob zeéñtte itminan no, uggwá fírista fathaile ói zaito, ei zomin gura naddiyai dite kafi. Kintu mumine to yián no buzibo, mumin hísabe, insan hísabe Allah pake 3000 fírista nazel gori di mumin ólore cánti dilo. Hodún? Ekka gori dhoóñr gori hono bazi. Hodún? 3000, 3000. Arek ayator maze 5000. 5000 olla kintu corto asé. Bec, bec, sokka gala foribo. Keén hoó? 5000 di modot goitté somazor maze bec bec maramari diya foribo, no ze. Ki corto diye yián só, corto yián fura goille fírista di modot di, e musolmanore Allah taala modot goribo. Ki corto? Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. E ayator maze diyan corto diye. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا waz beri fede no, sóiyi adde fúnne, bekkúnore teke dile sáte cúkuriya. Subscribe no goríle, subscribe gorí rakó, ere gorí zodi tuáñra sobor goródde óile, tokwa rakódde óile, yar age tuáñra zodi cúdu Allar dor rakódde óile, cúkuriya. Maramari no di, dóradóri no di, córiyotor muhálef ham no gorí, Allare dóri tákode óile, maramari no di sobor goródde óile, oboicói tuáñralla 5000 foricta, ho házar? Musawwimin, dress finda, armir fucak finda, hédun diyóre ki goríballa? Modot goríbo, alhamdulillah. Tó huzur, añárálla no aiyér de yá modot keéngorí aibó? Keéngorí aibó? Eçé hottú zena solile, eçé hottú sokka gala solile, eçé hottú dum dum em baijjaile, eçé hottú maramari solile, hontú aitó foricta? Ítarar hañsé foricta aibar rasta asé né? آتے تھے آسماں سے بہر مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ E gozuwaye Bodorot modot goijjíl de híin. Cáir ókkole cér or mazé tuli dóijje. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تھی گاہ تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سی کالی کملی والے پر۔ محاذ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہے ارشادات قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیات ربانی۔ ولقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ۔ E uggwá ayate zotosto Allah pakor modot goijjé de yián. Keén goijjé modot gorí? 70 zon sordar mari félai, duniyattún céc gorí, moktul banai, aró 70 zon dóri koyed gorí félai. Binna bát hái hoiyó, alhamdulillah. Búl lagi félla naki? Alhamdulillah. E gozuwaye Bodoror moto gorí modot, añára zodi tarár moto boni, añára zodi etaat gorí, Allare mani, Rosulore mani, hoijja fasad no gorí, tokwa dilot rakí, oboicói Allaye añárare modot goríbo. Duniya yián baindé de to mumin olla, kafer olla no. Yián kafer táibolla baindé de no, mokdum táibolla baindé de no, cúdu matro musolman olla baindé de duniya. Duniya yián muminor, din Allar. Din har? Duniya har? Duniya muminor. Mumin, muminor duniyat ze girós, girós górot táite bára diya foribó né? Hon asé? Tó onora isim biddan di di tákkila de decót. Tóile buzá zadde onora gulam de, onoralla banaiyé de no, en buzáil de mokdume. Kaferottú zodi musolmanor decót táa fore, ítarattú teks di táa fore, kintu añára ekkil de uzan gulam banai, añárattú uzan fara loi, añárattú uzan isim biddan diya bái, teks di di táa foribó turáttú, yián turár dec no. En hoi buzái dedde aijja no, bout bosór age lóti. Ín beggúnottún húciyari lowa foribó. Duniya yián baindé de mumenolla, banaiyé de mumenolla, kafer táibolla no. Zendilla niki manúic ókkole gór baindé de, gór bañdé de yián halla? Manúic táibolla no né ze? Manúic táibolla gór bañdé. Manúic táibolla gór baindé de, gór yiánot undur táke né? No táke? Undur no táke? Bilai, tilla sura, beggún táke. Baindé de manúicolla, maincolla baindé de gór. Gór yián hono undurolla baindé de no, bilailla baindé de no, tilla suralla baindé de no. Kintu manúicolla baindé de gór yiánot tilla sura undur beggún táke né? Táke. Hítara lait tait dóraiya táile, góror girós zodi seton táile, muúntu aiyé né? Mata furibó, añí céc gorí dim, ar cómoi céc. Mat aiyé né? No aiyé. Hé, zodi atikka muúntu fori zaile óiyo, maincé zodi tarár uzu saá, dur de né? Íte uddá buzí fare, undur adde tilla suraye. Gór yián Alla baindé de no, gór yián manúic táibolla baindé de. Añí eçé táikkum de gañtor bútore suron nan. Hotá yián uddá hone buzé? Undurar de teilla subaiyó buzé. Étolla dák ói. Kintu laittó zodi nifai diba de, gór salla bainde híba zodi gúmzai zodi felar de óile, mocúri zafaileyó, undurar de teilla sura gañtottú neeli, aste aste hontu hontu, céttu céttu goli, mocúror bútore goli, hít bane. Bane? Bake farer, foila de muúntu no aiyé, lait nifai di felaiyé de, gúmzai felaiyé de, góror girés zette lait nifai di gúmzai felaibo. Lait zodi nifai de óile, góror girés zodi gúmzai zargói de óile, undurar de teilla sura hín beggún neeli girésor fit baibo. Duniya yián bainde de mumen olla, mumen girós duniya yiánor. E duniya yiánor mazé mumen girós táibar cót, e gór yiánor mazé girósor fúañti góror mazé zeén undurar de teilla sura táke, Yuhúdi, Kiristan, kafer ól táibo de endilla teilla surar moto, unduror moto, taráttu táa foribó, táa taliyo teks di, gator bútore musolmane sailé uddá táa foribó. Hé, ítara hoótte fit baibo, zeéñtte niki musolmane lait nifai di felai, girós, duniya yiánor girós musolman, nizam mari zaiboi, naraye tokbiror awaz uddá dhoóñr gorí dibolla sáhos no óibo. Hé, nottó óile hétte kafer, Yuhúdi, Kiristan, zin, teilla surar de undurar nan táibar hotá, táa foittó, hítara mocúrir bútore goli zeén gúm gile, añára yó zeéñtte gúmzai felaiyí, Kuranor alo zeéñtte nifai felaiyí, Kuran zeéñtte nifai felaiyí, Kuranor amol zeéñtte nái, añára yó zeéñtte nizam ói giyói, Yuhúdi Kiristan zin teilla surar de undurar nan táa foittó, tará ín beggún añárar fit bad. Naraye takbir! Naraye takbir! Allahu Akbar! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Undurar de teilla sura zodi héçe goli loi goi, ítarare lagai di sai, ta niki? Hámaka toratori uçí lait dórai, baijjai duñrai dene no de? Dene? Añára zeéñtte nizam mari giyói goi, gúmzai giyói goi, añárar fit baite baite ekkuare dec sára goijje goijje eri, añárattu ki gora foribó? Lait dórai felai. Lait mani ki? Kuran. Kuranor amol añára jari gorí felai. Somazor mazé Kurane ki hoór, hadise ki hoór, córiyotor bútore goli zai goi. Zodi añára lait córiyotor uore dórai, yar baade zodi añára girós, añára zeéñtte seton óiyum, mocúrir bútore goille de undurar de teilla sura, baijjai duñrai diyum incaallah. Baijjai duñrai di faijjum né incaallah? Toiyari loi fela foribó. Tóile añárattu ki táa foribó? Main ettefak. Ki fak? Ettefak hoódde yián aijja fúnodde bálla. Maramari ká dóto ettefak marodde. Ettefak hoódde yiánor cíkka Rosul sallallahu alaihi wasallame hadisot diyé. Muslim Corifor rewayat, 6589 nombor hadis. "Innamal muslimuna karajulin wahid." Duniyar mazé zeduggún musolman asé, ín beggún ekkán gaar moto. "In ishtaka ainuhu, ishtaka kulluhu." Zodi honigiyóttu sógot beta óile, manúic íbar córiror gaa gagura ocánti goré. Uggúa muúmenottú zodi ocánti ódde óile, muúmen beggúnottún ocánti laa foribó. Kiyá ekkán gaar nan de. "In ishtaka ra'suhu, ishtaka kulluhu." Matát beta óile gaa gagura zeén beta goré. Uggúa musolmane, uggúa muúmene hoctó fadde óile, duniyar muúmen zedún asé, ín beggúnottún hoctó laga foribó. Hoctó no lagar ká? Tóile muúmen no de. Aijjó iman fakka no de. Hoctó laa foittó. Ehóno, ehón, ehón, ehónor zugot Arkanor zominot ódode góttu neelai di, ó goru sól añçe de hodin alda asé de éçe thong bañdai, sól faler fangori, háñcolla thong bainde fangori, héngori aijjó añárar maa boinore rakér. Yián to uggúa cómoi giyé de, roidottí agarái eri, faní ek tiras faní uddá no di, héngori héngori femili femili mari felaiyé de. E thaimor mazé añára kintu eçé són bazair, e thaimor mazé eçé añára hoijja bazair, e thaimor mazé añára eçé maramari dir, e thaimor mazé eçé añára oboido gorir, zua kélat lagi así, mosóid modorasar uzu añára kiyal uddá no gorí, mosóidot zai uggúa sóida uddá di no fari, héen ódde óile añár bái ói baade yó, añár decór manúic hoctó fadde baade yó, añáttu zodi hoctó no lade óile, tóile buzá foredde añár iman kamel no óiyo. Añár iman ki no óiyo? Iman bana gó foribó. Ettefakor cíkka dibolla Allah pake jamator sáte nomaz fora uddá diye. Nomaz fora uddá diye. Hondilla, ایک ہی صف میں کھڑی ہو گئی محمود ایاز، نہ کوئی بندہ رہا ورنہ کوئی بندہ نواز۔ Ek sofor mazé tiya garai, Allaye buzái didde. Ek sofor mazé tiya garai de. Baccá óileyo, dhakottú rari bidir fuati aiyé de óileyo, fuati sóijdat zaibo de héçe zodi guta há, dini zonolla sóijda ruku ek dhoilla, hotá yián buzái didde. Allar hañsé chairman, member, baccá de rari bidir fua hono forok nai. Añára eçé ai, hoóde ibá fukkulla, ibá fosíngulla. Fukkulla mani, fukkulla mani hoóde kut biyari ri. Fosíngulla mani lobon biyari ri. Iín loi maramari. Allar hañsé fukkulla dami, fosíngulla dami, en hono dolil asé né? Allar hañsé ki dami? Yián hoi no fare. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Duniyar manúic ólor bútore Allar dhor zattú táibo, híbaye Allar hañsé beci dami. نہ کالے کو دیکھے، نہ گورے کو دیکھے، پیا جس کو چاہے، سہاگن وہی ہے۔ Allaye halayo no sa, sadayo no sa, fukkullayo no sa, Ruáingayo no sa, Bangaliyo no sa. Allaye saá de cúdu íbar dilor mazé Allar dhor asé né? Añára zodi Allar dhor dilor mazé golai félai, oboicói, oboicói Allah pake añáralla fírista nazel gorí, añárar gozob azab, e hosto ínottún Allah mukti goríbo, azadiyot añárare dan goríbo. Fariyum né incállah cíki? Toiyari loi fariyum né incállah? Toiyarilla dhak dedde beci asé, beci asé. Onoráre cécottún ekkán hotár icára gorí di. Yián óilde, añárar Arkánor zominot añárattú eddin za foribó. Añárar fuzzíyan ziín asé híine, ehón Arkán decót ki accíl de, ki asé de, añárar itihas ki, añárar fuzzíyan de hoórai félaiyé. Uggúa fuaye añsuri no zane, uggúa fuaye nobai no zane, uggúa fuaye decór mazé ki ki jinis asé de íin no sine. Héen óile añárar anewala nosol, añára zeéñtte mori zaiyum goi, añárar aiyédde nati futi fuzzí íin honódino íinor cíkka no loibó, híin no zanibó, decór muhábbot dilot no golibó. Aijjó táite taráre añárattú íin cíkka diya foribó. Híinor cíkka dite mosóit, modorasa, hefzohána, eskulot fatá foribó. Zodi añára íinore mobail uggúa laga di, oboidor mazé laga di félaidde óile, honódino añárar kamiyabir rasta nái. Ó mor hoijja bazódde bái ól, ó mor beforda solodde maa boináin ól, ó mor hoijja bazódde ar zuwa kélodde manúic ól, Allar waste one ekzonor dara, añára hoi ekzonor dara, añárar anewala nosol ziín asé, nati futi fuzzí íin beggún ekkuare gulam hísabe boni zaibói, zibon bór terfalor bacát táa foribó. Taráre azad goríbar cúzuk cúdu matro ekkán, añára beggúnottún Allaré dóri féla foribó. Iman kolbor mazé liya foribó, tokwa Allar dhor dilor mazé liya foribó. Añára aiccí de uddúa moksod yián, toiyari loibolla aiccí de, añára eçé íin goittó aiccí de no. Añár hotágin buzái faijjí né ze onoráre? Zodi añára engori soli, añáráre bidecóttu zine modot gorér, muhábbot gorér, Bangladecór zominot zará hestaniyo manúic óle añáráre zominot zaga diye, háiddo der, engorér, za lager, tá bebosta gorí der. Yahá tok ke fulic ól foijjonto, procacon ól foijjonto aziya aái nize baze modot di zargói onoráre. Za mojlis goijjó goró, sohozugita táile añára gorí, mane hoddá añí fúnni. Modot gorér né ze añáráre? Náki añáráre dei no fare? Engori muhábbot gorédde, muhábbot yián taráttu goráni nuaibó, añárar hásolot dekí, añárar tobiyot dekí. Baluhálittu fua uggúa zodi manúic uggúa eçé beraitó aiyé, fúañti fua uggúa ailé, fua híbaye zodi górot balucor mazé zodi dui ekbar lati mailleyo, hítara góror maincé hoóde fua íba enga cóitan. Kintu ítar góror uggúa zibá fua asé, íte hodún gelas báñgi félaiye Allah zane. Lati mari mari. Íin honó hotá asé né? Hon asé? Tóu íte uggúa lati, balucor lati maijjé dé, baluc íba no báñge yó. Tóu kaiyan dhoóñr ói giyé, íte duror musáfer dé. Ítar zaga no dé, ítar dec no dé, ítar gór no dé. Étolla íte balucor lati maille yían ki ói giyói? Dhoóñr ói giyói. Mor bazi ól, ó mor Rohingya báiyain ól, Allar waste añárar solasol zodi samainno betal ó, tohón yían ki ói zaiboi? Dhoóñr ói zaiboi. Étolla añárar izzot, añárar doulot, añárar mosjid, añárar madrasa, añárar azadiyot añárattú zodi faito mone hoódde óile Allaré dóri féla foribó. Farim né incállah? Añáre 1 gónta cómoi dil, añár moksód iín uddúa no accíl. Añár ziín ayat hádis foijjí beggún táki giyói, añár moksód iín no. Añár moksód accíl de jihádor mozuror hotá hoibar. Tobe hotá iínor mazé zehón cómoi giyói, 1 gónta cómoi. Ar añí hoiddé hoói kikká lamire, hoói kikká no lamini, Allah taala añára beggúnore ettefakor hotá hoiyí, ulama ókkolor tazimor hotá hoiyí, in beggún mozin amol goríbolla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.